Tenke Timor ne'e tenke ida de'it. Maka ha'u hasai liafuan ida la seluk kalet, mesak ida de'it. Husar tan lakuan ne'e sala fahe. Mas ema iha Timor sempre kontra ha'u nafatin. Hakarak dehan ha'u mak la di'ak nafatin. Mas ha'u-nia di'ak ne'e mak ida ne'ebé hatete took mai ha'u. Se Maromak lulik ida-ne'e hatene ha'u-nia fuan ida-ne'e karik. Dehan katak ha'u-nia laran osan mean duni. Hadomi ema hotu-hotu la haree ba kór ida-ne'e. Maluk sira, ida-ne'e mak ha'u-nia fuan. Ohin mai halo nakonu iha ne'e, kontente tebetebes. Hanesan ohin ita-nia prezidente tanis. Tanba feto ida ne'ebé por primeira vez halo istória hasean ida-ne'e. Mas ema trata ema ho ai-nia. Mas nia la sai na'ok-teen ba rai ida-ne'e, maluk sira. Ema ida bá loos mai loos, hakarak halo buat loos. Hamutuk ho ita-nia Fretilin, hamutuk ho ita-nia PLP, maun Taur Matan Ruak, hodi halo buat hotu ba rai ida-ne'e. Maluk sira. Hakarak hatene, maun Taur Matan Ruak hadomi vise-prezidente, vise-primeira-ministra, prezidente partidu KHUNTO. Hodi fó ba nia kompeténsia, nia hodi aprova estrada tama Quelicai Baguia ho Laga, nia mak aprova. Bá asina haree nia asina. Nia aman ta'uk dehan katak ha'u-nia feto ha'u mak aprova. Rai estrada ba ha'u-nia rai. Armada ne'e mak aprova, ohin loron estrada hadi'a ona ne'e. Mas la iha buat ida, polítika nian hanesan ne'e. Tanba ne'e la'ós KHUNTO, nia labele gaba ita, nia tenke trata ita, ne'e normál, la iha buat ida. Polítika mak hanorin ita hanesan ne'e, maibé labele hanorin labarik sira atu sai tuir ita. Ne'e labele. Povu Timor-Leste presiza hanorin sira, orienta sira, para sira sai futuru ida ne'ebé forte, futuru ida ne'ebé di'ak, para hodi hana'i nafatin, hahi'i nafatin povu ida ho di'ak. Maluk sira. Di'ak. Primeiru estar, ha'u hakru'uk ba ita-nia lisan sira hotu-hotu, ba beiala sira, ba na'i veteranu sira, veterana sira, ita-nia polítiku-na'in sira, iha ne'e PLP, Fretilin, hotu-hotu, ita-nia administradór, ita-nia lia-na'in sira, ita-nia autoridade lokál sira hotu-hotu, sai sasin ida ba polítika ida ne'ebé iha rai ida-ne'e. Ha'u agradese katak ema timoroan bele hanoin ida de'it. Pesoál partidu KHUNTO, ha'u agradese ba KHUNTO. KHUNTO ida ne'ebé furak no di'ak liután. Mak saida mak ne'e halo. Maka liuhosi juramentu, ita hodi sai maun-alin. Liuhosi juramentu, ita sai família ida ne'ebé mak la'o hamutuk iha rai ida-ne'e leten. Juramentu halo ita família ida ne'ebé forte, hodi hateke ba oin. Ida-ne'e mak ne'e halo. Maibé, maluk sira, ata besik eleisaun ona, ema ko'alia fatin-fatin. Husik bá, la iha buat ida. Ha'u hatete ba sira. Lalika laran moras. Lalika husik bá. Tanba ne'e la'ós ema KHUNTO ninian. Nia tenke gaba ninian. Nia labele gaba partidu KHUNTO. Mas pesoál ha'u, ema trata ha'u, ema tolok ha'u, ha'u paling gosta liu. Tanba nia atu promove ha'u, nia atu hatete ba ema seluk buka tuir ha'u, sé mak konselleiru ne'e moris ne'e. Ha'u kul reza, ha'u hatete ba sira, se imi la temi ha'u, imi lakohi tolok ha'u, ha'u fuan moras. Tanba imi la hafanu ha'u husi polítika ida para imi bele koñese ha'u lalais. Maibé, polítika ne'e instrumentu. Polítika ne'e instrumentu nasaun ninian, povu ninian. Ema ne'e polítika ida ne'ebé ema dehan katak atu kontribui ema hotu-hotu nia hanoin, tenke liuhusi polítika ida. Atu nune'e lori planu sira-ne'e atu halo asaun iha polítika ida, mak iha governu. Para diskute malu iha Konsellu Ministru, depois ikus liu ba iha Parlamentu, para atu bele aprova saida mak atu halo ba povu ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita hotu-hotu halo polítika. Polítika ne'e atu asegura ema ne'ebé la iha forsa. Rona ema ne'ebé la iha forsa. Fó hanoin ema ne'ebé la hatene. Ne'e halo polítika. Polítika labele sora ema. Polítika labele dehan ha'u-nia ema di'ak, ó-nia aat, ne'e la'ós polítika. Polítika ne'e atu asegura ema ne'ebé la iha kbiit. Polítika ne'e labele sora ema joven sira dehan katak imi tau nia hanesan ne'e, ne'e la'ós polítika. Polítika ne'e labele destroi ita-nia oan sira-nia vida. Labele destroi ita-nia oan sira-nia futuru ida ne'ebé naruk. Tanba ne'e mak iha fatin-fatin ha'u lakohi afiliasaun hosi partidu ne'ebé de'it mai partidu KHUNTO, mai hanesan família, mai hanesan maun-alin, mai hanesan partidu KHUNTO, la presiza afilia ida. Se ita afilia hanesan partidu hotu-hotu, hosi Fretilin ba iha partidu A, hosi KHUNTO partidu ba A, hosi C, ne'e ita fó risku. Ne'e ita fó risku ba ema ne'ebé mak afilia ne'e. Ne'e la'ós hanorin partidu ne'ebé di'ak. Maluk sira, polítika ne'e tenke aprende, tenke hatene kuidadu nasaun no povu ida-ne'e. Ita-nia aman sira dehan liberta nasaun ida-ne'e. Oinsá liberta povu ida-ne'e? Liberta nasaun ohin loron. Nasaun ida-ne'e nakfila ba nasaun demokrátika. Ne'ebé ema hodi fó liberdade ema hotu-hotu bele sai palku hanesan sai daudaun. Mas oinsá liberta povu ida-ne'e? Tenke fó hanoin ne'ebé di'ak.